Radio escuchanan di Bos di Boneiru 94.7, tur nos Facebook friendsnan, tambe esunnan ku ta sigui nos riba YouTube, tambe tur esunnan ku ta sigui nos via kanal 74 di MiTV Telbo. Un bon nochi, bon nochi na bosnan tur ku ta sigui nos. Nos ta aki direktamente for di stadion di Kralendijk pa trese bo otro gran partido di futbòl balido pa Kampeonato Federashon di Futbòl Boneriano 2020, 2021. Awe ta toka turno na e dos ekiponan ku ta bai topa otro awe nochi ta ekipo di Real Rincon ta bai enfrenta ekipo di Vitesse. Esaki ta e dos ekiponan ku ta bai topa otro awe nochi. Ya nos ta mira nan riba nos pantaya, nan ta para nechi nechi asina pa nos Prepará pa ki ratu nos bai haña narashon tambe ku ta bai sona te den bo kurason. Un danki na e kasnan komersialnan tambe ku ta hasi e transmishon aki posibel. I nos por mira ku ya e parti di tòsmento a tuma lugá, ta e parti kaminda nos ta mira ku e ekipo di Real Rincon ta bai manda direkshon kontra bientu i Vitesse ta bai manda direccion warda di polis bientu na fabor. Ekipo di Vitesse awe sali warm up den un t-shirt blanco cu riba dje honor na que en paz descanse Elias Bernabela muchacho riba nan uniform tabata tin riba e t-shirt ta tin pre muchacho ta un palabra cu ki ora bo topa señor Elias Bernabela cu no ta hunto cu nos mas semper bay E ora bo salud'é ta bisa bo, Muchacho! E sine e ekipo di Vitesse a sali warm up awe ku un t-shirt di ku muchacho riba dje na señor Elias Bernabela ya ku no ta huntu ku nos mas. Nos ta bisa bo awe ta Real Rincon Vitesse. Nos ta pasa p'e alineacion di ekipo di Real Rincon rapidamente mirando ku tur kos ta kla serka pa kuminsá. Bo mester a share nos di share nos Facebook page pa rond parti di mundu pa nan bai mira tremendo partido di futbol awe nochi aki den stadion di Kralendijk. Ami ta Renny Winklaar hunto ku mi Sharita Silva piloto. Na studio nos tin Feliciano mas aki ratu tambe mas di E personanan ku ta join nos team narrador, team narrador di Bos di Boneiru kaminda bo ta haña narashon ku ta zona te den bo kurason. Tambe lo bai tin un minuut di silensio prome ku e partido, tambe ku esei ta na pa rekordá Elias Bernabela ku no ta huntu ku nos mas. Y asina tabata tin un minuut di silencio na honor di uh, honor di Elias Bernabela ku ya no ta hunto ku nos mas. Wanneer nos bisa bo e alineacion di equipo di Real Rincon ta consisti di Bucci Frans den gol. Nan ta bai defende awe ku Marnix Estacia, uh, Gijsbertha tambe nos ta mira den parti defensivo. Nos ta mira Robert Frans y tambe Nonny Beaumont. Uh, den parti di volante, equipo di Real Rincon, e parti medio campo, nan tin Bienvenido Coffee, Lazy Pauletta, Fabio Irek y tambe um, e otro hungador ku ta Papu Marta. Esei ta e parti medio campo di ekipo di Real Rincon y nan ta bai ataca awe cu Justin Michel y tambe Jairo Clarenda. Y di otro un banda mesora nos duna alineacion tambe di ekipo di Vitesse awe. Ekipo di Vitesse awe ta sali cu Kumar Piar den gol. Nan ta bai defende cu Saintje, tambe Fidanki. Nathan Emerenciana, Zatman Emerenciana den nan medio campo. Na medio campo nan tin Romeo Thomas. Nan tin, nos ta mira, uh, nan tin e hungador Hamed tambe, nan tin Giovanni Yanga, nan tin uh, e otro hungador ku ta. Laga nos mira e otro hungador di ekipo di Vitesse ta Juan Martinez. Nan ta bai ataká tambe ku Damascus, D'Angelo Damascus. Esei ta e ekipo di E ekipo di Vitesse. Partido a kaba di kuminsá, bal a kuminsá drai riba e yerba artifisial aki den stadion di Kralendijk. Ekipo di Real Rincon mandando direkshon kontra biento ekipo di Vitesse ku biento na fabor. Ora ku e bala ta den e teritorio dje ekipo di Real Rincon. Papu Marta entregando e bala na Eustacia ku ta kap bira riba su pia drechi entregando e mas dilanti. Kinan e laña e hungador ku ta Hirek bek e bala serka e hungador Eustacia meimei tereno buskando Papu. Papu ta dale den kurpa tin un tiru mansu mansu ku ta pasa na banda e ta sali na e liña final e ta bira sake di gol na fabor dje ekipo di Real Rincon. E partido a kaba di kuminsá, nos tin un minuut mas diesinku sekondo. Empatá na sero pa bo ku ta sigui nos via di Radio Bos di Boneiru 94.7. Bala bek den tereno. Mei mei riba e banda robes den teritorio di Real Rincon. Ekipo di Vitesse ta purbando na sali ku un atake. Nan tin e bala den nan poder. Aki nan Jairo Clarenda ta kita e bala. E ta entreg'el na Gijsberta. Gijsberta su pase kòrtiku. Clarenda ta hañ'é. Buskando Papu Marta. Ora ku e bala ta bin kai serka Zafmand. E ta entreg'el na Hamed. Hamed. Hamed ta buskando akinan Emerenciano ku ta bai mas patras pa e kapitan ku ta Sentje. Sentje su pase ta bai kai te serka Papu Marta di Real Rincon. Papu ke bala. E ta dale largo dilanti poniendo Irek, Fabio Irek na purba na sali for di Sentje. Sentje ta keda ke bala lagando e bala pa Zafma Emerenciana. E bala bek patras akinan pa Sentje. Sentje Ta entreg'el na Zafmat. Zafmat a purba sali for di Irek, pero kita akinan pa Jairo Clarenda tin un pushamentu. Tiro liber na fabor dje ekipo di Vitesse. Awe arbitro principal ta Josepa. Un bia mas se mira Josepa como arbitro principal. Justo Michel entregando na Papu buscando Irek. Akinan nos ta mira tin hungador Romeo Tomas bringando e bala ku Fabio Irek. E ta entreg'el na Zafnat, Emerenciana ku tin trankilidat, e ta toka mas patras pa Sentje, Sentje ta dominá, e ta bai dale un pase largu dilanti ku ta bounce bai kai te serka Robert Frans ku ta rechasá meimei tereno e ta haña Papu Marta ku ta lag'el pa Eustacia, Eustacia ta entreg'el na Jairo Clarenda ku ta toka pa Eustacia ku ta pèrdè bala ku Hamed en kinan nos ta mira Gio el patron yanga su toke buskando Hamed pero e bala ta sali na banda. Sake di banda na fabor dje ekipo di Real Rincon. E partido aki ta empatá na sero. Nos tin tres minuut riba nos oloshi pa bo ku ta sigui nos via dje frekuensia 94.7. Bos di Boneiru 94.7. Robert Frans ku un pase ta dale den kurpa di Hamnet. Sake di banda cobra, Jairo ta domina. Jairo Clarenda, el chiquitin Clarenda, buscando kinan, e ta haña un jugador uh, Igmar Gisberta, Papu Marta, e ta entreg'el back na Jairo Clarenda ku ta move te den parti defensivo, awor ta ranka ku speed bai dilanti den linea ofensivo, coriendo Justin Michel ku forsa, ta drentando den area, pero kinan rapidamente nos ta mira Sencha ta pasa, ta rementa e balas aki na linea final pa asina bira E promé tiro di skina dje partido ku ta na fabor dje ekipo di Real Rincon. Sero pa Real, sero pa Vitesse. Un karchi, karchi kai trempanki pa Jairo. Sa kiko te ki motibu ke ta e karchi el. Tiro skin, tiro di skina na favor di ekipo di Real Rincon. Clarenda ta cruza bala den área. Rechaso ta bin dje defensa, sake di man na fabor dje ekipo di Real Rincon. Sake di man na fabor dje ekipo di Real Rincon. Noni Beaumont ta sakele buscando aki na un rechaso ta bin di parti Findanki. Bala ku ta bounce bai kai te serka Gijsberta, pero su toke drentando aki na Damaske. Buchi ta sali tiro liber. Buchi ta bai a karchi. Buchi tin ku haña karchi, e karchi ki por ta kolo di su uniform ke ta bistiwe. Kòrá! Korekto. Karchi kòrá pa Buchi. Komo último hòmber Buchi ta sali, e ta derumbá e hungador Damascus. Asina ta haña un karchi kòrá. Sin duda e árbitro no ta basilá i mesora e ta saka e karchi kòrá pa Buchi Frans. Richison Frans ta haña karchi kòrá na di sinku minüt di wega. I mesora lo ta tin ku bai tin un kambio ku ta bai bira un kambio riba tereno pa nan por hinka e otro portero den den wega. Ken nan lo ta bai sakrifiká? Nan tin ku bai na den kaso aki ta Justin Michel. Nos ta mira nan ta bai sakrifiká Justin Michel. Nan ta bai sacrifica Justin Michel pa asina e otro portero di equipo di Real Rincon por drenta e partido pa asina equipo di Real Rincon keda toch un portero den gol y no un hungador. E portero cu ta bai drenta e partido ta Nos mira ta parse nos hungador Jonas. Jonas ta bai drenta e partido pa ekipo di Real Rincon. Ora ku tin un tiro liber ku ta bai favorece ekipo di Tiro liber ku ta bai favorece ekipo di Vitesse na e momentonan aki. Tiro liber ku ta bai favorece ekipo di Vitesse. Nos ta mira Martinez ta tras e bala. Tambe nos ta mira, nos mira ken mas? Nos mira Romeo Tomas y tambe Giovanni Yanga. Probablemente nan ta bai lag'ele pa Martinez. Martinez ta un hungador colombiano ku afilia na ekipo di Vitesse. Asina duna forsa na e liña ofensivo di ekipo di Vitesse. Tur kos ta kla, Martinez ta kla, Martinez ta bini ku un tiru, e portero ta saka e bala ta Jalou, rechaso ta bini di parti di Ro Eustacia, tiru di skina, un bon tiru di e hungador Martinez. Bon tiro liber cobrá pa Martinez, pero bon accion dje portero Jonas tambe di equipo di Real Rincon. Tiro di esquina na fabor, na fabor, na fabor dje equipo di Vitesse, cu ta menazando. Tras e bala nos ta mira Hamed. Hamed preparando, guardando. Pitazo dje arbitro, no, di pitazo e cruce ta bini. E ta den area, un cabezazo! Otro tiro di esquina. Otro tiro di esquina na favor di equipo di Vitesse cu ta menazando. Nos tin 8 minuut llegando, 8 minuut y mei. E partido ta empata na 0. Aki den stadion di Kralendijk. Preparando. E cruce ta bai bini, e cruce! Saque di gol. Saque di porteria na favor di equipo di Rincon, Real Rincon. Real Rincon, e equipo ke tu bai campeon di Boneiro. Shairo Clarenda perdiendo e bala, pitazo ta bin di Josepa. Tiro liber na favor di equipo di Real Rincon. Ku Igmar Gijsberta ta bai cobra. Bala saca ahí nos ta bolbe mira Jairo Clarenda ta lora sali bai riba e banda robes un pase dilanti pa Noni ku ta cruza e cruze ta bon den area pero kita bon di cabeza kinan di parti di hungador E defensa, pero Real ta keda ketu bai ke bal ora ku Romeo Tomas ta pasa buta un bon pase koriendo ku full speed ta Nathan Emerenciana e ta bai krusa den area drentando Ahmed Ahmed. E tiro di Damascus! Lastra na banda, sake di gol a favor di ekipo di Real Rincon. En prome instante Hamed a swing repe bala. Pero Damascus ta ta su tras y mesora a saca un tiro que pasa na banda, saque di gol na favor di equipo di Real Rincon. Saque di gol na favor di equipo di Real Rincon. Saliendo equipo di Real Rincon cu Igmar Gijsberta. Igmar Gijsberta subiendo, su pase no ta bon, kita akinan pa Emerenciana, su toque mas patras ta pa Findanki, back pa Nathan Emerenciana buscando Lak, Lak ta entreguele pa Yanga. Yanga, no, Romeo Tomas, e bala aki, si ta Yanga mes, ketu bai, bringando ku Martinez, Martinez tin e bala, e ta kap, e ta lora, su pase ta bin kai serka Damascus, Damascus ta kap bira riba, pone e bala riba su pia drechi buskando Martinez ku un tiro, of sa ku ta tiro, un pase lo e tabata da, sake di gol na fabor di ekipo di Real Rincon. Ekipo di Vitesse, un dominio leve riba ekipo di Real Rincon. Ora ku nos tin mas 11 minuut nos ta yegando di e prome tempu. Aki den stadion di Kralendijk, Real Rincon enfrentando ekipo di Vitesse. Empatá na sero. E bala ta den e parti defensivo, Findanke ta kòp e bala. E ta kai riba pia di Beaumont. Beaumont ta lastr'el un tiki dilanti buskando el chikitin Jairo Clarenda ora ku e arbitro ta pita tiro liber na fabor dje ekipo di Real Rincon. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Den nan mes teritorio tocando patras Igmar Gijsberta. E ta subiendo lentamente. E ta subiendo, e ta bai cu un pase cambia. Bon riba e banda drechi buscando Estacio cu ta domina bunita pero e ta perde bala akinan. Ke hungador Hamed. Hamed ta purba na bai den atake ora cu Estacio ta kita e bala bek. Nan ta derumba Estacio. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Arbitro ta yama Hamed mesora pa papia cune bisa el epa ba un tiki trankil si no. E ta ñe ke tin ku haña un karchi. El a skap'é e biahi. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon riba e banda drechi. Nan banda drechi kaminda Eustacia ta kore kual ta e banda robes di ekipo di Vitesse. Eustacia mes esun ku ta bai kobra e tiro liber aki. Marnix Eustacia. Tras e bala. E ta bai cruza. E ta cruza den area grandi. Kita di cabeza kinan. A meta domina. E ta tarda un poco. E ta lope. Arbitro ta pita. Arbitro ta pita. Tiro liber. E bala dal na man di Hamed. Tiro liber na favor di equipo di Real Rincon. Un bia mas. E bia aki mas cerca e area grandi. Nos ta mira Robert tras de bala, tambe nos ta mira Lacey Pauletta, Fabio Irek. Tambe nos ta mira y tambe nos ta mira Bienvenido Coffee. Barrera di 1, 2, 3 homber formá pa Vitesse. Nos ta mira Robert Frans ta keda ku enkargo di e tiro liber aki. Tur kos ta kla, pitazo di abridor, pero Fabio Irek ta bin ku un tiro ku ta pasa riba e lata horizontal bira sake di gol na fabor di ekipo di Vitesse. Nos ke rekordá bo ku ekipo di Real Rincon ta hungando ku dies hungador, pa motibu ku e hungador Buchi Frans e portero haña karchi kòrá. Richison Frans haña karchi kòrá. Saliendo Real Rincon, tocando cu Jairo Clarenda. Aki nan Papu Marta ta kita un fo'i su curpa, ta sigui avansa buscando Flavio Ire cu ta lastra e bal bou, pero ta dale den curpa dje defensa. Un tiro ta bin kita aki nan pa Fidanki. Fidanki su pase dilanti buscando Ahmed cu no por domina. Domina aki nan pa Eustacia di Real Rincon. E ta kap, e ta lora. Ahmed ta pasa kita, atacando ekipo di Vitesse. Ora cu Damasco ta haña e bal, e pase largo dilanti buscando Martinez kita di kabes pa Beaumont. Bandera bay laira pasobra e kas e kas ta bon traha. E kas e kas ta bon traha ora ku Martinez ta den posishon adelantá. Papu Marta tokando ku Gijsberta, kambiando riba e banda robes, buskando kinan Bienvenido Coffee, buskando Papu Marta. Papu su pase largu dilanti buskando Coffee. Coffee ta avansá, nan ta ten'é tiro liber. Tiro liber. Ora ku Coffee, Bienvenido Coffee ta kore bai laga Nathan Emerenciano, Nathan ta saka su man bisa no para aki. Bon tin un kaminda di ta bai. Tiro liber na fabor di ekipo di Real ku dies hungadó menasando pa yega na e promé gol. Lazy Pauletta ta tras e bala. Lazy, nos tin 15 minuut nos tongando. 15 minuut nos tongando dje prome tempo. Lazy Pauletta barrera di dos hombre cruza ta den área. Kumar Piar tin e bala den su gobi. Kumar ta bai pere, ta pere den terreno. Dje equipo di Real Rincon buscando Damascus. Corriendo Damascus. Damascus. Ora ku Gijsberta ta saca e bala na banda. Saque di man na favor di equipo di Vitesse. Esaki ta Bos di Boneiru, treciendo bo e narracion cu ta zona te den bo curason. Yanga perdiendo e bala cu Jairo Clarena cu ta bay den ataque duro, pero drentando Fidanki, nan ta tumba Fidanki y nan ta yama Jairo, pa nan bay papia cu Jairo. Nan ta papia ku Jairo, Jairo ta skapa e Mesora nan ta yama e masajista pa subi rapidamente bin atende ke defensa Fidanki ke a keda lesioná. Bos di Boneiru 94.7. E radio di ayera, e radio di awe, e radio di mañan, e radio úniko aki den deporte. Saludo pa tur nos Facebook friends nan. Ta sigui nos riba nos Facebook page. Y tambe esunnan ku ta sigui nos riba YouTube tambe y tambe canal 74 di Telbo. Tur cos ta cla, e partido ta bay continua. Tiro liber na favor di equipo di Vitesse, hungando ya yegando 17 minuut. Empata na zero. Empata na zero. Nos ta haña hungador. Ku ta Tomas entregando na Yanga, back pa Tomas ku ta un bai un pase largu ta bai te den gobi den man dje portero Jonas. Jonas ta lastra e bala abou pa Gijsberta, e ta domina, e ta bira bai riba e banda robes, e ta haña Chopa, Chopa, Bienvenido Coffee, su pase ta pa Robert Frans ku ta bira riba e banda drechi ku un pase largu dilanti, koriendo kinan ta Seintje, Coriendo ta Irek, Sencho ta bay rementa, e ta remente mas dilanti, Hamed no por domina, pero Eustacio si ta domina, su pase ta bay meimei tereno, e ta yega cerca Lacey Pauletta, Lacey tin espacio, canando Lacey, Lacey ta sigui bay su toke buscando kinan, Chopa, Chopa ta cruza den area grandi, Papu ta drenta, nos ta mira un medio chilena, pero tur ta repe bala, saliendo awor ekipo di Vitesse, cu Hamed. Su toke pa Romeo Tomas, un pase bon buta para Martinez. E colombiano Martinez ta buta domina e bala cu su pia robes, e ta ganando biniendo paden cu su pia robes. E cruce ta cambia buscando kinan e ta e hungador Zafnat Emerenciana cu ta domina cu trankilidad pa Damascus. Damascus ta perde bala ora cu a meta hincapi e bala ta wordo rechasa birando un saque di banda na favor dje ekipo di Vitesse. Un saludo pa Topo, Topo Gigio. Delanoy. Saque di banda pa equipo di Vitesse. Nos tongando 18 minuut. Empatá na zero. Bala back den terreno. Saintje ta dominá. E kapitan di equipo di Vitesse. Ku un pase largo dilanti. Kita di kabes pa Gijsberta. Bala ta bons dal den man di e hungador ku ta Yanga. Arbitro a pita rapidamente. Lacey ta sali ke bala. Ta cruza drenta den terreno di Vitesse con pase buscando Irek, pero pase no bon. E ta sali na banda. Saque di man pa Vitesse. Zero pa Vitesse, zero pa Real Rincon. Saludo pa, tambe pa Rodi Bolein. Es ora tambe pa nos amigo Chris Istenia. Papa Istenia. Lak ta domina e bala. Lak ta sigui move. Su pase mas na banda e ta Nathan Emerenciana saliendo riba e banda drechi. Drentando den teritorio di Real Rincon. E ta sigui cana bin meimei tereno. E ta perde bala aki nan, pero e bala ta cay bek cerca Lak den circulo central. Tocando mas patras pa Fidanki. Fidanki. Su pase mas dilanti. Einan nan ta haña e hungador cu ta bay cruza mesora dilanti. Domina aki nan pa Yanga, pero kita. Fabio Irek ta dominá. Fabio su pase mas dilanti. Ainan ta haña Chopa. Bienvenido Coffee busca bisando un jugador yega, yega e pase meimei tereno. Irek, Irek den área. Irek su soke portero e tiro. E bala, e bala, e bala ta den gol! Fabio Irek, Fabio Irek! Ta drenta den área su soke portero ta schuiven for di alcance di Kumar Piar pa asina manda Real Rincon ariba 1-0. Real hungando ku 10 hungador ta bai dilanti 1-0 na di 20 minuut di e partido. Fabio Eek. Bon pase di e hungador Benvenido Koffie. Fabio Irek ta score gol. 20 minuut di wega den prome tempo. Bala ta sigui drei riba yerba artificial ku ta na nomber di James Pablo Kroon. Ora ke ta yega serka e hungador Lak kambiando e bala. E ta haña riba otro un banda Nathan. Nathan pakiko e bala tin ku lanta. Dominá pa Fidanki. Fidanki ta buta e bala abou, e tin sa kara, e ta buskando un kompañer, ta bai ku un pase largu buskando Damascus. Damascus ta purba dominá ku pechu, pero tin un pushamentu trai su lomba. Tiru liber na fabor di ekipo di Vitesse ku ta reakshoná rápidamente. Kruse meimei tereno, e portero Jonas, Jonas, Jonas ta sali, ta drumi, e tin e bala. E ta sak'el rápidamente pa Lacey Pauletta. Pauletta ta kap, e ta warda. E ta bira bai ku su pia robes, e ta hasi un kambio pa Irek, outor dje gol. Irek riba e banda drecha e ta kap bai meimei tereno, e ta avansando, e tin espasio, e ta sigui bai meimei tereno, entregando e bala na Papu Marta. Papu ta subiendo, bèk pa Irek i buskando Jairo, pero rechaso ta bini di e defensa di Vitesse. Bala ku ta kai serka Damascus, Damascus muchu purá ta buskando Martinez i e bala ta yega te den man, te den pia dje portero di Real Rincon ku ta Jonas. Tocando awor cu Robert Frans. Robert den su tereno, mas dilante ta haña Irek. Irek ta cambia, bira bay. E tin cu entrega e bala na Eustacia, pero e ta dale den curva di Zafma. E portero, Kumar ta sali. E Kumar ta brinca cu e bala. Ey, Kumar tin e bala. Kumar tin e bala. Si nos tin ku deskribí loke nos ta mira riba tereno ta parse nos ku ta Vitesse tin diesun, Ador i A Rincon tin diesun. Vitesse tokando. Mas patras, Fidanki. Meimei tereno. Yanga. Yanga ta bai di atake. Yanga, esun entregando rechaso ta bin di Beaumont. E defensa, ora ku Lak ta kòp, dominá pa Yang un bia mas. E ta pèrdè bala ku Lacey. Lacey ta kap den sírkulo sentral. E ta bira e ta haña Chopa. Chopa, e ta buta e bala na banda. I nan ta haña Igmar ku ta bai den atake. Igmar, su pase den área grandi. Kumar ta sali. Kumar Piar tin e bala den su gobi. Kumar, e ta lastra e bala abou. Einan e ta haña e hungador Nate Emerenciana ku ta lag'el e pa Romeo Tomas. Tomas ta bai kambia ku su pia robes largu dilanti bon pa e hungador ku ta Martinez di kabes den área grandi. Jonas tin e bala den su gobi tin pitaso. E bandera bai laira e hungador Martinez den posishon adelantá. Marta. Papu Marta pa Lacey Pauletta. Pauletta ta subi ku trankilidat. E ta ñando Irek. Irek ta kap riba su pia robes. E ta sigui bai. E ta sigui avansá. Nan ta tenta fuerte riba Irek. Karchi ta bai kai pa e hungador. Laga nos mira ta kua ta e hungador. Romeo Tomas. E ta pasa nos Romeo Tomas òf Zafnat. Zafnat Emerenciana ta esun ku ta bai na karchi el. E di dos karchi el ta kai. E bia aki ta pa e ekipo di Vitesse. E prome tabata pa Jairo Clarenda. Esaki ta bos di Boneiru 94.7. Real Rincon tin 1. Vitesse tin 0. Un tiro den barera. Robo Frans cambiando e bala. Domina pa Bienvenido Coffee. Su pase buscando Clarenda. E pero ta perde bala kinan. E hungador Fidanki mas dilante. Ahmed, no, Martinez ta domina e bala. Den su mes territorio. Entregando na Zafnat Merenciana. Subiendo, drentando den territorio dje equipo di Real Rincon. Ora cu e hungador Yanga su pase no ta bon. Ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta gana 1-0 na di 25 minuut di e prome tempu. Gol ka kai na di 20 minuut pa Fabio Irik. T'esun ka score gol pa Real Rincon. Is un resume. Nos tin Buchi Frans ka kuminsá e partido haña karchi kòrá i Real Rincon ta hungando ku dies hungador kontra e ekipo di Vitesse. Saliendo Robert Frans buskando Clarenda pero e ta pèrdè bala kinan ku Thomas. Romeo Thomas ta bai den atake. E rechaso ta bin di Lacey Pauletta dominá pa e Merenciana ku ta Nathan mas patras. E ta e hungador Fidanki ku ta bai ku un pase filtrá meimei tereno buskando Damascus. Damascus ta gana e bala, entregando i nan pa Hamed. Hamed ta laga el bek pa Damascus. Damascus drentando den area. Damascus! Ora ku tin un tiru di skina. Igmar Gijsberta ta yega pusha e bala na e liña final. E ta bira tiru di skina. Tiru di skina pa ekipo di Vitesse. 25 yegando 26 minuut. Real dilanti 1-0. Aki den stadion. Aki den stadion di Kralendijk. Bos di Boneiru 94.7, narashon ku ta sona te den bo kurason. Preparando. E kruse ta bini den área grandi. Kabesaso, e bala ben e bou na mesora. Oportunidat de tiru! Altu, largu i leu. Den área chikitu Martinez ta rementá e bala mand'el altu, largu i leu pa asina bira sake di gol na fabor di ekipo di Real Rincon. Ai ke oportunidat pa ekipo di Vitesse i nan no ta probechá. I sigui rato esunnan ku ta sigui nos riba Facebook por mira e ripitishon un bia mas. Real siguiendo tocando, Papu Marta, e ta sali for di Martinez, e ta entrega e bala na Eustacia, Eustacia back pa Papu Marta, buscando dilanti Jario Carenda, corriendo riba e banda robes, Jario ta avanza, e ta capa, aki tin Sanchez, Sanchez ta kita e bala, sake di banda, sake di banda, pero arbitro a pita, laga nos mira, si, sake di banda. Sake di banda na favor di ekipo di Real Rincon. Of no, tiro liber. Tiro liber. El a bira un tiro liber árbitro ta indica. Nos ta mira Lacey Pauletta. Lacey ta tras de bala. Lacey Pauletta tras de pala. Preparando. Guardando. E cruce di Lacey den de área grande. Cabezazo di Fabio Irek. Otro cabezazo di Fidanki. Bala ku ta wordo dominá pa e hungador Hamed. Hamed ta dominá. Tin ku laga e bala bai. E bala buta mas dilanti ki nan. Yanga ta sali for di hungador. E ta entreg'é, tin ku laga e bala bai, e ta laga e bala bai, pero kita akinan pa Beaumont. Ora ku Lacey Pauletta ta lastra e bala pa Igmar Gijsberta, bèk pa Beaumont. Pauletta, Pauletta pa Chopa, bèk pa Beaumont, tokando den driehoek. E ekipo di Real Rincon, Igmar Gijsberta meimei tereno ta haña Robert Frans ku ta entreg'é bèk na Gijsberta. Mas dilanti nan ta haña Chopa. Entre drentando i nan nos ta mira ta Nate Emerenciano ta saka e bala na banda. Sake di man na fabor dje ekipo di Real Rincon ku ta gana unu sero ora ku nos ta yegando 29 minuut di e prome tempu. Jonas e portero entregando e bala akinan na Gijsberta. E ta hañando Papu den nan mes teritorio ekipo di Real tokando ku un pase largu dilanti muchu largu. Bala ta sali na banda na fabor dje ekipo di Vitesse. Bek den tereno, e bala ta sigui drei riba e yerba artifisial aki den stadion di Kralendijk ora ku Yanga tin dos hungador riba dje. E ta keda ku e bala, e ta hink'el e bon den buraku pa e hungador Ahmed ku su pase no ta dje bon e Real Rincon ta gana e bala ku Jairo Clarena ku ta entreg'el na Bienvenido Coffee mas dilanti kinan Nathan ta hinkando pia. E arbitro ta pita tiro liber na fabor dje ekipo di Real Rincon un bia mas. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon hungando ku 10 hungadornan ta dilanti 1-0. E tiro liber ta na fabor di Real Rincon kla pa e wòrdu kobrá pa Robert ku ta lastra e bala buskando i nan Lacey Pauletta pero e defensa atento ta saka e bala na banda. E árbitro ta indiká ku esaki di banda na fabor di ekipo di Vitesse. Parse ku e bala dal na pia di Lacey. Fidanki, e parti defensivo dje ekipo di Vitesse. Sanchez saliendo awor, e ta cana bin riba e banda robes, e parti izquierda buscando Nathan. Nathan ta domina, e ta bay den atake, su pase, e ta dale den curpa di Eustacia. Eustacia ta lop e bal un poco dilanti cu ta bounce cay cerca a Irek. Irek ta buta e bal abou, e tin cu laga e bay. E ta buscando Jairo, pero e pase ta mucho largo. Jairo no por domina, e ta yega cerca e hungador cu ta Zafnat, Emerenciana, awor ta Romeo Tomas ta purba na bai pero su pase ta kai serka Robert Frans di Real Rincon tokando ku Lacey mesora nan ta haña Clarenda ku ta buskando Irek riba e banda drechi pa Clarenda, Clarenda ta bira bai nan ta dal den Clarenda, Clarenda ta entrega e bala bek na Marnix Eustacia ku ta bai ku un pase largo dilanti buskando einan Chopa pero kita di kabes pa Seintje, akinan Jairo koriendo tur kaminda ta Jairo pero arbitro ta pita. Nos mira arbitro ta pita na fabor di ekipo di Vitesse pasobra e bala ya bounce dal den man di Jairo Clarenda. Ora ku Tomas ta haña e bala rapidamente ta purba na bai di atake buskando kinan Martinez. Martinez el colombiano Martinez riba e parti izquierda e ta purba na bai laga Eustacia. E ta hasi un kenshi e ta kei ta bai riba su pia robes e ta bai purba di distansha. Bala ku ta sali na e liña final e ta bira sake di gol, sake di gol. Sake di gol na fabor dje ekipo di Real Rincon dilanti uno sero hungando 31 minuut. E gol di Real a kai na di 20 minuut di e prome tempu. Fabio Irek ta esun ku a skor e gol pa Real. Fidanki e bala domina akinan saliendo Lak e bala e ta entreg'el na Giovanni Yanga di takoncito. Giovanni tras di bolomba bon tin wowo. Gijsberta. Un tiki mas dilanti. E ta buscando el chiquitín Clarena. Ta derumbe tiro liber. Clarena ta basta fervelo. Jairo Clarenda, el chiquitín Clarenda. Claro. Aquí nos mira Jairo Clarenda. Eh, Jairo, Jairo Clarenda su ventaja ta que ta chiquito, a tu manera bo mishi kuné, e baisuela, a te árbitro ta pita na su favor. Mesora. Igmar Gijsberta con pase den área grande, pero Kumar ta sali, Kumar tin e bala. E tin control dje balon, e ta lastr'é libou na pa Lak. Lak ta bai bek pa Kumar. Kumar ta dominá den área grandi, e ta entreg'é bek na Lak ku ta buskando e pase di Lak no ta kristalisá, e ta bira sake di ban na fabor dje ekipo di Real Rincon dilanti uno sero. Oloshi ta sigui kana, tik tak, tik tak, e ta yegando 33 minuut di e promé tempu. Edat dje hòmber. E saque di man ta bai favorece equipo di Vitesse. Saque di man, no, un tiro liber. Tiro liber na favor di equipo di Vitesse. Yanga tumando e bala for di Fidan ke ta avansa su pase buscando Damasque ki ta akinan pa Igmar Gijsberta ta lag'el e mesora pa Papu Marta mas patras pa Robert Frans den e parti defensivo buscando Irek Irek ta domina e tin cu laga e bala bay e ta laga e bay bon pa Lacey Lacey ta bira e ta dale den curpa di Zafnant Emerenciana den circulo central nos ta mira Yanga ta domina entregando e na Hamed bek pa Yanga Yanga ta kap E ta warda. E tin ku laga e bala bai i e ta push'el un tiki dilanti pa Nathan. Mereciano ku ta bai den atake. Nathan ta purba kita un fo'i su kurpa, pero Papu Marta ta gana e bala. Akinan Chopa ta lope un poko dilanti. Bala ku ta bin kai awor serka Romeo Tomas ku ta lope dilanti buskando Damaske. Kita akinan pa Robert. Damaske ta gana e bala. Ora ku e ta tarda arbitro ta pita. E ta bai papia ku Damaskus. E ta bai un karchi. E di tres karchi el ta kai. Ora ku Damascus a skòp e bala baña e karchi pasobra skòp e bala despues di pitaso. Ku mal intenshon, asina nan ta bisa. Robert Frans ke bala. Entregando na Irek. Irek ta kita. E hungador Thomas foi su kurpa hañando Lacey Pauletta. Lacey ta kap kita. Hak foi su kurpa. Buskando Clarenda. Clarenda su pase kòrtiku kita pa Seincha. Awor ta Vitesse bèk e bala den nan poder. Romeo Thomas e ta hañando Martinez. Martinez ta purba dominá den sírkulo sentral. E ta kana bai buskando Damascus. Damascus ta bira. E ta haña Romeo Thomas. Thomas ta dominá. E ta bai. No. Tur tempu Thomas ta tin pa dominá e bala ei, pero e ta bai purba hinka e bala den e área grandi, pero e ta kai den man dje portero Jonas. Robo Frans mesora ta rementá e bala den tereno di ekipo di Real Rincon. Ora ku Clarenda ta haña e bala pa Irek, e bala butá buskando Bienvenido, pero e portero tambe ta sali na tento. E portero tin e bala mesora e ta entreg'el na Nathan Emerenciana di Vitesse, saliendo awor riba e banda drechi ekipo di Vitesse. El parte derecho, nan ta haña Yanga meimei tereno, bek pa Nathan. Nathan ta kap, e ta warda. Nathan e ta entrega bek na Yanga. Yanga ta kabi meimei tereno. Yanga buskando. Aki nan ta haña Tomas. Tomas ta perde bala aki nan ku Fabio Irik. Estacia. E bala ta kai serka Tomas. Tomas ta bai. Tomas ta bai. Tomas su pase kortiku kita pa Igmar Gijsberta. Saliendo awor ku Lacey Pauletta Real Rincon den atake un bia mas pero e bia aki riba e banda iskierde parti robes. E toke di Chopa ta kai serka Lacey Pauletta kita akinan pa Hamed. Bala ku ta yega serka Yanga. Yanga ta purba na Yanga bai. E ta logra tambe taña e hungador Thomas ku ta kambia riba e banda robes pa Martinez. Vitesse ta den atake. Vitesse ta den atake. Martinez ta kaba e meimei tereno. Martinez su pase kita pa parti di e defensa. Ora ku Igmar Gijsbertha ta domina buskando Jairo Clarenda. Ta basha Clarenda bou tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Ki ora ku bo mishi ku Clarenda, e arbitro ta pita, bala saka rapidamente. Kiko ta pasa aki? Hungador na suela. Abo ku ta sigui nos riba Facebook, bo ta mira repetishon dje gol di Irek. Ba gol ka kai na 20 minuut. E wega ta momentáneamente detené. Un saludo pa Ubiras. Un saludo pa Obi Ras. Aki rato nos tuvo un conversacion cu Obi Ras, entrenador di equipo di Estrella, wak con Estrellas a prepara despues di e derota contra equipo di Young Boys. E bala ta sigui draai riba e yerba artificial cu ta na nomber di James Pablo Kroon aki den stadion di Kralendijk. Jonas entregando e bala na Gijsbertha den e parti defensivo. Real tocando di links rechts dilanti patras pero e pase ta yega cerca Lacey Pauletta cu ta lope dilanti buscando el chikitin Clarenda. Nan ta pushe pero e biaha kisela keda riba pia. Tin e bala buta abou. E ta caba bira patras aki nan e ta haña Lacey. Lacey back pa Jairo. Jairo. Atento, ta perdiendo e bala cu Seintje. Seintje ta remente mas dilanti, pero Estacia ta ey di cabes. Su pase kita akinan pa Thomas. Drentando Papo Marte un poco fuerte riba Thomas. Tiro liber na favor di ekipo di Vitesse. E bala cobra rapidamente. Thomas meimei dos hungador. E ta pushando e bala mas dilanti pa Zatman Emerenciana coriendo riba e banda robes. E ta domina. E tin Estacia riba dje. Ketu bai Zafman ke bala, e ta purba sali for di Estacio, Estacio ta hinka pia, e ta perde bala aki na Hirek ta sali rapidamente tokando e bala ku Jario Carrenda ku tin espacio, e ta entreg'el e bek na Hirek, Fabio Hirek, e sobrino di Pletter Kruiver den atake ta purba na bai laga Sentje, koriendo ku Sentje, koriendo Hirek, koriendo Sentje, Sentje ta yega, e ta slice manda e bala corner, tiro di skina na fabor dje ekipo di Real Rincon. Tiro di eskina na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta gana uno sero hungando ku dies hungador. Nos ta yegando cuarenta minuut di e prome tempu i bo ta skuchando e narashon ku ta sonando te den bo kurason atraves di Bos di Boneiru 94.7, e radio di tur dia den deporte. E tiro di eskina kobrá pa Fabio Irek. Un kabesaso di Chopa. No, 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 no pasó nada. Saque di gol pa ekipo di Real di Vitesse. Rapidamente bala saká. E ta yega serka Nathan Emerenciana. Mei mei tereno pa Yanga. Yanga ta haña e hungador ku a drenta e partido ku ta hungador, nos ta bisa bo su nomber un bes aki, atakando ekipo di Vitesse ora ku Noni Beaumont ta saka e bala, e bala ta bira tiro di skina. Tiro di skina na fabor di ekipo di Vitesse, Vitesse ta bai buska e gol empate prome ku nos yega final dje 45 minuut. E prome parti. Nos wata e hungador ku a drenta na lugar di Dairon Gerard a drenta probablemente nos wak na lugar di Parce nos na lugar di Lak. Dairon a drenta. E bala cruzá. Den área grandi, cabezazo di Martinez. Árbitro ta pita tiro liber na favor di Jonas, e portero di Real Rincon. Mucho homber Martinez, un colombiano, tin bon estatura. Segun nos, nos mira el bon, eh, un jugador Martinez ki ta un jugador di mas estatura riba tereno na e momentonan aki. Di e jugador di Vitesse. Camiseta number 17. Saque di banda para Real Rincon. Hungando 42 minuut nos ta hungando. Dje prome tempo. Saludo pa Feliciano Piloto, awe riba pia, nada tras di computer. Feliciano Piloto, e unico piloto ku tin avion. Otro saque di Ivan, pero nace como capitan. Lacey Pauletta. E bala ta kai aki na cerca Clarenda. Clarenda ta kita un, e ta kita di dos, manda nan tur bai kumpra pan sin sen. E ta haña Irek. Irek ta lope bala un tiki buscando pa bai laga Emerenciana den area grandi. Irek su pase! Buya y Lacey no a comprende hugada. Karchi ta bai kai pa Fabio Irek. Hugada un tiki dudoso. No. Kaminda bo ta mira, si bo mira e ripitishon, nos por nos tur por tin e ripitishon. Bo ta mira kaminda ku e hungador a kore bin dal den Irek ku kurpa i tur dos a bai suela. Esei ta bira e di kuater karchi hel ka kai den partido den prome tempu. Hopi no. Hopi karchi pa prome tempu no. Kon? No no, e ka e ambo e arbitro por ta karchi Josepa. Karchi Josepa. No, pero segun mi nos tin un otro, e linesman, awe ta linesman, ku ta rei di karchi, ku ta uh, rei di karchi, ese ta Angela. Joffrey Angela, ese ta rei di karchi, atacando Vitesse. Damascus ta bai di atake. Damascus, pero kita akinan pa Robert Frans. Bala ku ta bin kai serka e hungador Clarenda. Clarenda bringando e bala, e ta keda ku e bala. E tin hungador riba dje, nan ta push'é, arbitro ta pita e biaki. A meta gana e bala, su toke, su pase ta bai kai, bandera bai laira, tiro liber na fabor dje ekipo di Awor aki ta Clarenda ta tumba e hungadornan di Vitesse. Tiro liber na fabor dje ekipo di Vitesse ku ta pèrdí uno sero. Nos ta yegando 44 minüt dje promé tempu. Real dilanti uno sero. E kruse ta bini buskando kinan Martinez. Rechaso ta bini di Eustacia. Mannex Eustacia dominá. Saliendo awor e hungador Yanga. E ta dominá riba e banda derecha. E tin ku krusa. E ta tarda. E ta sigui bai. Meimei dos hungador. E ta bai la purba nan bai laga Beaumont pero e no ta logra. E ta keda ku e bala. E ta purba sali meimei dos tres hungador den área grandi. Kitá pa Lacey Pauletta. Bala ku ta bin kai den e parti defensivo serka Fidanki. Fidanki ta buta e bala abou. E ta bira, e ta haña Tomas. Tomas ta lag'el e pa Seintje, kapitan, buskando Zafmat. E Merenciana bèk pa Seintje. Seintje, e parti defensivo, e kapitan di Vitesse, ta entrega e bala awor na Tomas. Den sirkulo sentral, Tomas ta bai bèk pa Seintje. Seintje, riba e banda robes ta bai buska Zafnat. Zafnat ta tarda, e bala ta kita akinan pa Hirek. Hirek ta bai di atake ku un pase largu dilanti buskando Lacey, pero e ta yega serka Tomas. Tomas ta toka patras pa Kumar. Kumar, e portero ta sali rapidamente. Asina e tin ku laga e bala bai. E ta laga el e bai pa Dairon. Dairon ta laga el e pa e hungador ku ta Tomas ku ta kambia el e mesora pa Fidanki. Fidanki entregando e bala na Dairon. Vitesse ta bai den atake. Dairon su pase dilanti buskando kinan no tin niun hungador. Ora ku Gijsberta ta kita e bala e ta entrega el e mesora na Robert Frans buskando Lacey Pauletta ku ta drentando sirkulo sentral kambiando e bala buskando Jairo riba e banda robes. Jairo Jairo bringando e bala ku Fidanki. Fidanki ta gana e bala. Fidanki E tin rechasá mas dilanti, e bala ta bounce bai kai serka Gijsberta, ku ta dominá ku trankilidat. E ta bira bai riba e banda robes e parti iskierda. E ta hañi nan e hungador Beaumont ku ta entregá e bala. Lacey Pauletta pa Gijsberta, dominá pa Papu Marta. Papu ta pèrdè e bala, árbitro ta pita, pia un poko altu. Hensbal. Handsbal. Awor si nos a yega 40, nos tin un minuut y algo ta bai caba despues di 45. Uno pa Real, cero pa Vitesse. A traves di Bos di Boneiru 94.7 narracion cu ta zona te den bo curason. E narracion cu ta zona te den bo curason. Bala ta sigui drai riba e yerba artifisial. Pronto lo wòrdu kambiá. L'e bira mas bèrdè. Bèrdè bèrdè l'e mira. Ta asina ta, Luti? E bira bèrdè bèrdè. Yerba artifisial na nòmber di James Pablo Kroon. Pronto nan ta kambi'é. Ora mi sa ke ta bai keda yama James Pablo Kroon e ora. E tiru! Lastrá na banda. Sake di gol. No, e yerba. E yerba pasa, e yerba ta na nomber di James Pablo Kroon. Na punta di ku e stadion yama James Pablo Kroon. No, e stadion no yama James Pablo Kroon. E yerba ta na nomber di James Pablo Kroon. Pitazo final di e prome 45 minuut. Caminda nos ta bai sosiego ku Real Rincon dilanti 1-0. Real Rincon dilanti 1-0. Gol ka kai na di 20 minuut. Na den pia di e hungador Fabio Hirek ka risibi un pase serka e hungador Bienvenido Coffie y Hirek no ta pordona. Esina aki nos ta yega na e parti di sosiego, nos ta bay duna awe kasnan komersial ku ta hasi e transmishon aki posibel y djis aki rato tambe nos ta trese un entrevista ku e entrenador, e direktor tekniko di e ekipo di E ekipo di Estrellas ku ta Obi Winklar. Nos bai mira e kasnan komersial. Kasnan komersial ku ta hasi transmishon aki posibel ta E kasnan komersial ku ta hasi e transmishon posibel ta Ackerman Auto Supplies, Union Mini Market, Rocargo Services, Nostrea, Mi Zapato BV, Silvan Cargo, Bonaire Grill, Carlos Beach Bar, Electro Pro, Hi-Test, Multipost Toshiba, Wilka NV, Mister Sweeper, Rey Firework, Kadushi Supermarket, Muebleria del Pueblo, Omira Snack, Teo. Òf mihó bisa Muebleria del Caribe. Muebleria del Caribe, Omira Snack, Teo Catering, Malas Catering i tambe Pastechi and More. Esei ta e kasnan komersial ku ta hasi e transmishon aki posibel. Nos ta bai studio un rato. Sharit, take over. Ultimamente, único con en un drama style man Chris de Red. Red do stay, do stay. Laga no stay. Ata nos ku punky dance aqui. Awele mami nan ta baila, e manan ta na laira. De red es funky dance, nos ta kibre caya. Nos no ta falla, y si nos tin masaya. Mirando bo ta baila, kere mi llama daña. Au, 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 mami na mi wabo move riba un slow mo. Keda move di ariba bai abou. Musta tur hende con bo ta bo da un show. Kere na caba y caba na Aruba tambe. celebration. Aruba y Kòrsou, tur hende grita, ayo, ayo, ayo. Nan ta ke e kos, riba dje, ke e kos, frega riba dje, ta ke e kos, ta trese, ta ke e kos, ta trese, ta ke e kos, riba dje, ke e kos, frega riba dje, ta ke. Mi a kere su yen Zeland si nan a kue awa. Spirit di life eh. Nan a pidi e kos ku nos ta trese. Dushi poko poko pase kos ta Bo bos a sende ora ku m'a presenta bo. M'a mira ke musika penetra bo. Ariba bira abou. Tene mami nami, girls gone wild. Ey kida riba trabou. Den e party riba nan. Awel e kos ku bo ke, nos tin e. De redes funky dutch pa bo nos a trese pa bo mes. Frega riba dje, nos a bon bon ku bo ta guste. Awel e kos ku bo ke, nos tin e. De redes funky dutch pa bo nos a trese pa bo mes. Frega riba dje, nos a bon bon ku bo ta guste. Well, esaki ta Joker, man, ta para di kralen den Boneiru, ku nan grupo di Joker, aki style original, ora mi yega basha roba dos style, bring style den tur style, so what's this? Mi di ta Joker, te pone kore be luga, unda ku mi pasa hende nan ta keda wa mi di ta Joker, te pone kore be luga, unda ku mi yega mi ta klapa buta bra mi di ta Joker, te pone kore be luga, unda ku mi pasa hende nan ta prepara paso ta Joker, te pone kore be luga, unda ku mi yega ta pasta. Mirando e hendenan ta zwaya to subiendo ta bai otro banda di mundu Jokerman ta bin completo famianan ta warda riba mi sè paso esaki ta locual m'a priminti Kermendi yega mi ta yega bula babu ta sla mustra nan cu Jokerman ta kem riba e lugar mirando tanto cara nobo hopi cos ta bira otro o di mes bo no ta scape caso nan ka bira loco anyway lego maña say this is my way Drenta discoteca style way back lean back peki na macamba riba wet y haci gek Mariana cu cu Anneke Kim cu Isabella Subi riba e pista keda tel cu bo bela No tin pet di nada Joker manda den e tai Directamente fe Hulanda pa bo sa cu no tin wega Unda cu mi yega mi ta buta bra Mi di ta Joker Te pone core be luga Unda cu mi pasa hende nan ta keda wa Mi di ta Joker Te pone core be luga Unda cu mi yega mi ta klapa buta bra Mi di ta Joker Te pone core be luga Unda cu mi pasa hende nan ta prepara paso ta Joker Te pone core be luga Unda cu mi yega ta pasa. Ata mi wor riba e luga, hende nan ta prepara. Tantu auto staciona paso t'e fiesta cuminsa. E mami nan ta cu se styling, cu mi ta shining. Mi subi wining, no para smiling. Awe mi ta pa mi cuenta, yega cerca. Style Hulanda con cu ta, basta bo ta buta bra. Nega nan di caya laga sa ta ken bo ta kermel no preocupa cu nada. Wote ora, ranke auto pa mi wa, puta fifer pa mi wa. Hayabusa R1 no tin cuento cobertia. Tin mataya riba caya saca huma. Mustra nan cu na Boneiru nos ta ra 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 Mi di ra. ta Joker, te pone core be luga. Unda cu mi pasa hende nan ta keda wa mi di ta Joker, te pone core be luga. Unda cu mi yega mi ta klapa buta bra mi di ta Joker, te pone core be luga. Unda cu mi pasa hende nan ta prepara paso ta Joker, te pone core be luga. Unda cu mi yega ta pasta. Awe ta e dia pa mi lora kanti awa. Mi cu mi famia, riba un moveshon hopi stabil wa. Alegria, nada cu envidia, nada cu problema, nada cu menasa. Tantu bota tin pa caba, awe nos ta pa nos cuenta. Yega cerca si bo ke ta den e wega, anto no tembla. Aki ratu bo tuma coraje solo ba. Pero awor aki ta ora di buta bla riba e luga. Mi di yo, nos te baila, p'esei mi di yo, nos te gosa, p'esei mi di yo, nos te baila, p'esei mi di yo, nos te gosa. Mi di ta Joker, te pone core be luga. Unda cu mi pasa hende nan ta keda wa. Mi di ta Joker, te pone core be luga. Unda cu mi yega mi ta klapa buta bra. Mi di ta Joker, te pone core be luga. Unda cu mi pasa hende nan ta prepara paso ta Joker, te pone core be luga. Unda cu mi yega ta pasta. Ku henter mi alma, ku henter mi bida. Asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha, ta pa bo ke ta di mi. I mi por lubidá di. Rincon Boys, Cheon. Boom. Ok, bon, nos ta back, nos ta back aki den stadion di Kralendijk, Bos di Boneiru 94.7. Preparando pa nos bay e di dos parti di partido awe nochi entre ekipo di Real Rincon y ekipo di Vitesse. Real di Rincon dilanti 1-0 y mientras tanto wardando e di dos parti nos ta bay un conversacion cu director tecnico di ekipo di Estrella cual ta Obi Ras, Obi Winklaar. Obi, un feliz bon nochi, bon bini den nos caseta di transmision. Bon, Randy, un feliz nochi pa bo, un feliz nochi na bo radio escucha. Un tremendo transmishon di Bos di Boneiru. Tremendo, bo mesa. E narashon ku ta sona te den bo kurason ta na Bos di Boneiru bo ta ñe. Obe, bo mas bien, nos bin hasi bo entrevista mirando ku bosan tabata tin e honor di despues di Covid di ta e prome ekipo ku a sali ku a kuminsá e kampeonato bèk aki na Boneiru. Bosan a bai netamente kontra nos bisa e ruman chikitunan di Estrella ku ta Young Boys. E un partido kaminda Young Boys a sa di gana Estrella. I kon bo mes a mira e enkuentro aki? I kiko por tabata ta e kosnan ku bo a tene kuenta kuné pa e partido ei? Bon, mi por kuminsá bisa bo ku e ta un algu hopi espesial. Dikon pasobra tabata Young Boys ku Estrella ta dos ruman manera bo tata ku yu manera bo bisa. Hopi respet na muchanan. Nan si a sigui den nan parti di entrenamentu pasobra e muchanan tin hopi smak. Mi a bisa fe delantá ku ku ya covid a para kos troba ko nos no a sigui. Anto nan si nan ta tin nan aktividatnan ku nan a buta ke men ta pasó covid anto nan ta tin yon aktividat nan a bai sigui kore baiskel nan nan ta un team hopi uní anto bo tin ku respetá e banda nos no a train hopi nos a train un dos training anto pa bai enfrentá nan bo por a mir'é tambe na e parti fisik anto na e parti di komunikashon riba vèlt anto esei di nan banda nan tabata hopi potente ku nan a logra e viktoria riba nos. Korekto i Den e kaso aki mi a mira tambe un komentarionan ku bo a pone riba social media di ku men bo ta apoyá ekipo di Young Boys i mesmo momento bo ta bisa ku bosnan ta bai train i bèrdat Estrella a bai train pa e tipo kos aki no sigui ripití? Sí, esei ta sigur ku mi por bisa tambe ku ma manera pa mi lei riba social media ku mi no tabata aktivo debí na sierto Problemanan di mi mes di parti salú, mi a hasi un operashon, pero awor mi ta ei bèk, djamarsi mi a kuminsá bèk on on ku e gainan, bo bo por a mira tambe kambio ku mesora na parti entrenamiento, anto mi por bisa bo ku nos ta bin bèk. Boso próksimo partido ta djabièrnè awor kontra Aruba Peru. Kon e training a bai en preparashon pa Aruba enfrentá Aruba Peru? Bon, bo ta buscando algo pa sa di mi Randy dor cu bo ta abo ta DT di ariba pero bon ayer nos a train hopi bon hopi hende na training mañana nos a dal un train atrobe un cortico mirando cu djabièrnè mes nos no wega pero nos ta bon prepara nos ta bon prepara pa nos topa ariba Peru djabièrnè aki. Obe un otro pregunta con bo kico bo ta kere nos mester haci of mihor bisa federacion di futbol di Boneiru mester haci pa asina. engrandesé nos futbòl mas tantu aki na Boneiru? Bon, e úniko kos ku mi pidi pa nan ta un tiki mas fleksibel. Nos ta amateurnan i nos no por stroba yu hende di di hunga bala. Mi ke mende bira un tiki mas fleksibel, habri portanan pa hungadónan ku ke hunga bala hunga i no keda wanta hungadónan bou stroba hungadónan. Pero for de rest, ya, tin sierto konan ku tin derecho ta konan ku ta semper e timnan tin ku kumpli i pa nos tin un bon kampionato aki. Bo ta papiando di fleksibel pa hungadó mirando ku Si nos a comprende cu traspaso awor a cera cu bo por usa mas hungador mas flexibel den cua hungador bo ta referi na dje? Bon ya, manera un voorbeeld mi por mi por duna un voorbeeld chikito tin hungadornan cu ta studiante ta bay afo awor cu nan bin bek nan no por hunga dicon paso ya Cos a cera caba, anto e mester ta asina, ke mende bo mester keda gewoon abri. Un hungador cu bay afo, semper nos ta bisa hungadornan cu bay afo, ora cu nan bin bek nan mester por yega hunga. Bo no por bisa e hoben cu ora e bin bek e no por hunga. Bo comprende? Anto mi ta pidi un un algo na FFB tambe y tambe na e teamnan stop di keda ban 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 abri man, stop di keda mara otro, Stop di keda disidí ke mende si ami si abo no ku kiko ke kense ku nan ta ke mende gewoon mira ta Bonaire nos ta atrobe amateur nos ta ke mende ban bira un tiki flexibel i pa nan kana manera mester kana. Awor ki bo mes ta pensa di awendia si bo ripará nos tin hopi hopi tradó ta bin for di Kòrsou bin Boneiru bin traha i ku ta futbolistanan tambe. Ki bo ta pensa di e hungadornan ku aki ku tambe ta bin Boneiru ku tin gana hunga bala den futbòl di Boneiru? Wak, e ta fásil realde. Wak, una bes ku bo ta ingeschreven kinan, ñoe no por bisa bo komo bo hunga bala kinan. Ke mene una bes bo bin traha na Boneiru ku bo ta ingeschreven na Boneiru, bo ta open pa hunga bala. Ke mene bo mester ta gewoon atrobe, flexibel, duna e oportunidat pa e hungadornan por schrijf in den un team ku nan por hunga bala. Bo no por keda wanta e hungadornan bou. Si ta si ta esei ta nos sport, ta esei bo tin ku laga nan hunga. Ki bo ke pa nan hasi? Ke mende bin stadion, bin di maki hunga, kana raska e autonan efo, kibra glasnan, bora tayer di auto. E konei nos ke mira? No to. Laga e hobennan hunga bala. Ta p'esei nan t'ei. Bo mende? Korekto. Bo ultimo palabra na fanatikonan di Estrella? Bon, fanatikonan di Estrella, manera mi a bisa kaba, mi a pidi mi diskulpa na e prome weganan, anto mi a bisa dikon tambe, pero nos ta ei on on, nan por verwagt hopi di Estrella den e siguiente weganan. Ok, danki pa entrevista. Ta masha poko bia mi poña bo den entrevista. I awe mañe haña bo den entrevista. I tur kos bon pa djabièrnè. Bon, danki Rene, bo a dal mi bon di sorpresa, pero nos ta kla pa tur ora pa kontestá tur pregunta. Bon, Danki. Excellent, thanks. Esei ta Obi Winklaar. No ta tur ora nos ta hañ'el pa entrevist'é. Un direktor tékniko di Estrella. Awe nos a sorprendé, nos a hiba un kombersashon kuné, el a hora nos e entrevista tambe. I mientras tanto e di dos tempu a kuminsá, e partido ketu bai unu sero pa ekipo di Real Rincon aki den di dos parti. I prepará bo pasobra bo ta bai sigui haña e narashon ku ta sona te den bo kurason. I mesora nos ta kòrda bo tambe ku djarason Djarason, òf djabièrnè, djabièrnè, otro enkuentro aki den stadion di Kralendijk ku ta bai entre ekipo di Estrella kontra ekipo di Arriba Peru. E soldadonan peruano ta bai enfrentá e indjannan di Noord Saliña, esei ta djabièrnè awor ocho or di anochi aki den stadion di Kralendijk. Saque di gol ta na fabor di ekipo di Vitesse. E bala ta bek riba tereno. Nos ta mira Thomas saliendo riba e banda robes. E ta subiendo, e tin ku laga e bala bai. E ta buskando mas dilanti e hungador Martinez. Martinez ta domina. Su pase meimei tereno pa Damascus. Damascus den sirkulo sentral e ta lag'el pa Dairon. Bek pa Damascus. Kambiando e bala awor. Saliendo cu Fidanki riba e banda drechi buscando Nathan Merenciana. Mas patras e ta haña Fidanki un bia mas den parti defensivo e ekipo di Vitesse ta tocando. Mandando awor contra biento direccion di Sabana. E bala mas dilanti domina saliendo Martinez perdiendo e bala kinan cu Fabio Irek cu ta lope dilanti pa Clarenda. Clarenda ta bay di atake tin hopi espacio e ta perde e bala no e ta sigui core cu e bala pero kita kinan pa Fidanki. Dairon. Dairon su pase buscando Martinez kita bon pa nos ta mira kinan ta Eustacia ta perde bala ora cu Vitesse ta bay bek den atake cu un pase cambia domina pa Beaumont di Real Rincon cu ta pushente poco dilanti bala cu ta logra yega cerca e defensa Senche capitan di ekipo di Vitesse ta kap e bala ta bira bay pa su portero Kumar Piar Kumar tocando. Pa e hungador Fidanki, den su banda, riba e banda drechi e ta haña Nathan Emerenciana ku ta subiendo, subiendo poko poko, e ta haña Yanga, Yanga ta yanga bira lora bai ku un pase buskando Martinez pero e ta dale den kurpa dje defensa di Real Rincon saliendo duro Fabio Hirek riba e banda drecha ta kore kabes di gai bala domina pa Sentje, Sentje e ta entreg'é un poko mas dilanti pa Emerenciana ku ta bin mei mei den nan mes teritorio e ta haña hungador Dairon, Dairon di Vitesse kambiando e bala pa Nathan Emerenciana mas riba liña e ta haña Hamed, Hamed ta purba na bai pero akinan Beaumont Ta sake bala na banda, sake di man pa fabor dje ekipo di Vitesse. Vitesse tin sero, Real Rincon tin uno. Nos ta hungando seis minuut kaba di e di dos tempu. E gol di Real a kai na di binti minuut di e prome tempu. Fabio Irek ta esun ku a skor e gol pa Real Rincon. E bala ta seka Dairon. Dairon meimei tereno pa Seintje, drentando den teritorio di Real Rincon, kambiando e bala riba e banda robes pa Emerenciana na Zatman. Mas dilanti pa Martinez. Martinez ta avansá, bai, e ta subiendo, bringando e balinan, buskando den área grandi, e ta dal, e ta bira tiro di skina na fabor dje ekipo di Vitesse. Den stadion tambe nos a mira Wilbert Puriey. Wilbert Puriey, si mi corda Wilbert Puriey su cara aki mi a mir'é como entrenador di Uruguay un tempo den pasado. Correcto, nos por wak un kirato nos por hiba un conversacion cu Wilbert Puriey. Bala cruza den area! Bala ta bons, no tin nada, rechazo ta bin arbitro a pita tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Djabierne. El Soldaldo. E soldanan di Peru kontra ekipo Indiannan di Nor Saliña, Estrellas. I djadumingu, djadumingu ta Vespo, no? So Vespo ku Ventas. Sí, pasobra ta dos ekiponan ku no a topa otro despues di lockdown. Of no, Luti? Luti ta sintá den nos banda aki. Luti sintá den nos banda duna nos informashonnan. Mesora nos ta duna bo informashon korekto. Mientras tin hungador di Vitesse na suela. Un danki na nos kasnan komersial ku ta hasi e transmishon aki posibel. Si no ta pa nan, Nos oyentenan i nos televidentenan no por sigui e futbòl atraves di Bos di Boneiru. I tambe danki na Feliciano. Feliciano a kansa di ta den studio, awe el a disidí di bin stadion mes. El a pone un robòt traha den studio ya. Un robòt a keda tras dje kanopinan na studio. Bai tin un cambio den equipo di Vitesse. Y ta drenta na su lugar Hamed a sali. Y na su lugar a drenta e hungador Balouchi a drenta. Balouchi a drenta e partido. Nos ta comprender eh, djadomingo ta Flamingo Uruguay. Eh, Vespo ta den sosiego, Juventus tambe ta den sosiego. Nos no ke manda en kas di sosiego, nan ta nan ta liber riba e schema di FFB. Saludo pa Papa Isenia. E bala ta drei riba e yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon. Pase dilanti kita pa Igmar Gijsberta, domina pa Lacey Pauletta, saliendo awor Rea Rincon den atake ku Papu Marta ku ta perde bala. Kitando e bala kinan ta Zafma Emerenciana. Estacia ta gané pa Rea Rincon, cambio ta bini pa Chopa. Chopa ta dominá riba e banda robes, entregando na Jairo Clarenda. Mei mei tereno hañando e hungador Estacia, ku ta perde bala ku e hungador Tomas Panchek. Deomascus ta bai, Robert ta kore, Panchek ta dominá e bala, e ta riba e banda drechi, su pase mas patras pa Yanga. Yanga ta entreg'el awor na Tomas, Tomas ta perde e bala. Martinez di Vitesse ta avansando. Nathan, su cruce den área grande, portero Jonas. Jonas tin e bala den su gobi. E peliger aki ta Lacey Pauletta cambiando e bala pa Bienvenido Chopa. Koffie ta domina. Koffie, Koffie ta purba na bai. E ta sali bon for di hungador rechazo ta bin di parti dje defensa. Bala ta dal den pia di Chopa. E ta bira sake di man na fabor di ekipo di Vitesse. Uno pa Real, sero pa Vitesse. Nos ta hungando diesun minuut di e di dos tempo. Diesun minuut di e di dos tempo. Yanga ta purba na dominá. E ta pèrdè bala ku Beaumont. Yanga. Vitesse atrobe. Saliendo awor riba e banda robes ku Emerenciana. Meimei tereno pa Thomas. Mas dilanti kitakinan pa Robert. Frans su toke malu pa Dairon di Vitesse. Vitesse ta bai di atake un bia mas ku Emerenciana. E ta entreg'el na Dairon. Dairon ta kita un fe su kurpa pero atento einan Lacey Pauletta ta gana e bala. E ta sali bai duru riba e banda derecho i e ta dal e den kurpa di Emerenciana. Sake di man na fabor di ekipo di Real Rincon. Real 1, Vitesse 0. Djabièrnè, Estrella ariba Peru. Djadumingu, Uruguay, Flamingo. De ataque buscando Martínez, corriendo riba banda robes e parte izquierda, ainda mas e mucha ta corriendo, ta bay cruza lastra, buscando Damascus. Damascus ta domina, e ta hallando Yanga corriendo riba banda drechi. Yanga ta domina, e tin Beaumont, e ta purba, e ta lastra bala bon patras akinan pa e hungador Balouchi. Balouchi ta cruza den area, pero mucho largo e bala ta sali na e linea final. Saque di gol na favor di equipo di Real Rincón. Gijsberta. Con tranquilidad. Está buscando Bienvenido. Su pase que está aquí para Balouchi. Bala ku ta kai serka hungador Martinez den área grande ta kaba el tiro. Portero ta sake bala. Domina pa Tomas ku otro tiro pero e biaki completamente desviá. Sake di gol. Nathan Merenciano ta saka un tiro completamente desviá. Gijsberta, e defensa di ekipo di Real Rincon ta dale bala dilanti, kita di kabes pa Nathan, domina pa Yanga, Yanga ta buskando Balouchi, Balouchi ta domina den area grandi, Balouchi ku un tiro! Abri, sake di gol pa Real Rincon. Ya nos ta yegando, nos ta dungando 14 minuto di dos tempu. Real 1, Vitesse 0. Bos di Moneiru 94.7, narracion ku ta zona te den bo kurason. Gijsberta, un bia mas ke bala, ta dale dilanti buskando Clarenda, ta dominá. Cla Clarenda ta perde bala kinan ku Yanga. Yanga ta bai den atake riba e banda drechi, koriendo duru. Clarenda nan ta tumb'é. Tiro liber. Tiro liber na fabor di Clarenda. El chiquitín, hoy ferfele gai chiquito quitao. Estacia ta domina. Parea Rincon e ta cruza drenta den terreno di Vitesse ta bai di ataque un pase bon filtra akinan pa e portero ta saca bandera bai laira tambe ora cu Bienvenido Coffee ta corre den posicion adelanta. E jugada ta dudoso. Nos wak e riba VAR, e ripitishon. E úniko VAR ku tin na Boneiru ta di Bos di Boneiru. Si FF Sharit, si FFB um, cooperá ku nos, nos ta buska un par di pantaya mas. Un par di árbitro mas, nan ta sinta banda di nos aki. Nan. Árbitro di VAR. Atacando! Rincón Kumar ta sali, ta rechazá e bala pa trece salvación. Saque di banda pa Real Rincón ku ta gana 1-0. E gol ta di Fabio Irek na di 20 minuut di wega. Saque di man na favor di equipo di Real Rincón. Bala back den terreno cerca Bienvenido Coffee. Chopa ta purba na bai. Ta tene un jugador. Nathan ta tene Chopa. Tiro liber pa Real Rincón. Tiro liber pa Real Rincón gana 1-0. Lacey Pauletta, barrera di dos hombre, cruce ta den área, Kumar ta sale, ta pompe bala, e bala ta cai cerca Baluchi. Baluchi ta cambia tira, ta cambia bala completamente riba e banda robes, e bala ta sali na otro banda di tereno, birando saque di man pa Real Rincon. Ora cu tin cambio ta tuma lugar den equipo di Vitesse, laga nos mira ta bay sali for di e partido, Zafnat Emerenciana. Zafnat Emerenciana y ta bay drenta na su lugar. E hungador aki ta Neumann, Benjamin Neumann. Benjamin Neumann ta drenta e partido na di 17 minuut. Den e parti defensivo, Papu Marta ke bala den su poder, e ta entreg'el na Lacey Pauletta. Pauletta ta kap, e ta haña Papu. Papu tin ventaha, kambiando e bala awor, e ta haña Eustacia riba e banda drechi. Eustacia ta arma pa e krusa. E krusa ta bon den area, kita di kabes di Fintanki. Tiro di skina na fabor di ekipo di Real Rincon. Tiro di skina na fabor di ekipo di Real Rincon. Tiro di esquina pa equipo di Real Rincón buscando mas gol aki den di dos tempo. Preparando e cruce ta bini den area grandi. Kumar ta sali pomp. E peliger ta iketu bai. E bala ta yega cerca Beaumont. Beaumont entregando na Estacia. Estacia buscando un pase. Kita kinan di parti di defensa di equipo di Vitesse. Saque di banda na favor di equipo di Real Rincón. Beaumont. Lacey Pauletta. Un tiro di Lacey. No, no, no pasó nada. Saque di gol. Saque di gol. Fidanki. Pa Nathan. Nathan ta domina. Entregando na Balouchi. Balouchi mas patras pa Fidanki. Buscando awor Seintje. Capitan ta domina den e parti central. Defensa central dje ekipo di Vitesse. Buscando na Neumann. Back pa Seintje. Seintje tin sacar awage. Ta filtra bala dilanti pa Martinez. Martinez ta haña Tomas. Tomas su pase mucho largo. Ta yega te cerca Robert Frans di Real Rincon. Ku ta lastra e bala i nan e ta haña un hungador ku ta Lacey Pauletta ku ta lora bunita ku e bala. Buskando e bala bon den buraku kinan pa Fabio Irek den atake riba e banda drechi pa Real Rincon. Fabio Irek e tin un hungador Saintje ta kap. E ta bin mas patras kita kinan pa Dairon di Vitesse ku ta awor ta bai den atake. Domina pa Tomas entregando e bek na Dairon. E bala ta dal den kurpa di e hungador Papu Marta. Sake di man na fabor di ekipo di Vitesse. Bala bek den tereno. Martinez ta domina. Su toke mas patras. Entregando e bala kinan na Dairon. Cambiando pa Balouchi. Balouchi ta saca right awak, un pase largo dilanti poniendo Yanga na careda. Yanga, Yanga ta tene bala bon den tereno. E ta canando bay, drentando den area, e ta ca bunita. Un tiro di combo no ta pasa e bala. Eynan nos ta mira hungador Martinez para cla ta wardando e terug, e terugbal. Pero e hungador Yanga a purba na hinca un gol di un manera straño riba e banda e liña. E ultimo liña. Saque di gol pa Real Rincon ku ta keda ariba 1-0. Igmar Gijsberta. Avanzando. Buscando Clarenda. Clarenda ta bai den atake. Neita ta purba gar'é. Nan ta bash'é bou. Arbitro ta bisa no tin nada. E biaha si bo Clarenda no haña nada. Serka arbitro Sentje. E defensa di Vitesse cambiando e bala awor pa Neumann riba e banda robes subiendo. Mucha mas dilanti ta buscando Martinez pero su pase ta yega cerca Eustacia cu ta tocando cu Jonas. Jonas su toke buscando Marta lagando e bala awor pa Robert Frans. Robert cambiando awor riba e banda robes e ta haña Chopa. Koffie. Bienvenido Koffie ta perde bala. Saliendo awor de atake. Balouchi drentando den area. Balouchi cruzando. E bala cai cerca Damasque. Tiro di Damasque. Ay, ay, ay. Oportunidad. Ay, ay, ay. Aki nana nos ta. Damascus. Mester a purba domina e bala. Bou pe tira. Pero e bala dal lanta. Y ese es Strobeck no por a saca un bon tiro. Y Real Rincon ta scapa. E bala ta cerca Martinez, avanzando Martinez. Martinez tiro di esquina pa equipo di Vitesse. Vamos mira. Sí, tiro di esquina pa equipo di Vitesse. Mira, ate aki. E bala mester ta wordo domina. Ketu ketu e bounan pa bo por tira bon. Esunnan ku por mira ripitishon riba nos pantayanan. E pantayanan di Bos di Boneiru. Tiro di skina pa ekipo di Vitesse. Nos ta mira Neumann tras di e bala. Neumann tras di e bala. Vitesse buskando e gol di empate. Vitesse buskando e gol di empate. Cruz e ta bini den area. Kabesaso e portero ta sali ta pompa e bala. Arbitro ta pita na fabor di e portero. Tiro liber pa Real Rincon. Djis ki rato nos ta hiba un kombersashon ku Wilbert Pourier. Pone kalentá den bullpen ei. Nos ta tende su opinion pa loke ta trata futbòl na Boneiru. Igmar Gijsbertha saliendo riba riba e banda robes pa Real Rincon. E ta bai ku un pase largu dilanti poniendo Lacey na kareda. Lacey ta dominá bunita. E tin ku laga e bala bai pa Jairo. Un, dos, Jairo su pase kòrtiku kitá pa Sentje. Sentje ta toka ku Kumar. Kumar entregando un pase no bon Jairo pero Dairon atento. Ora ku e hungador ta drenta Papu ta drenta un poko fuerte. Bala saká rápidamente, bala kambiá. Vitesse tin ku bana an temperatura un ratu. Vitesse tin ku bai temperatura buta e bala abou un tiki mas konsentrá. Saliendo awor ta Thomas su pase. Thomas ta pèrdè bala ku Beaumont. Lacey ta gan'é, ta entreg'é na Gijsbertha. Bèk pa Lacey. Lacey ta sigui avansá. E ta bolbe haña Gijsbertha. Gijsbertha ta bai purba na bai laga Nathan. E ta den área grandi. E ta den área grandi, pero e tereno a kaba. Nos ke men Gijsbertha tambe mester kore ku Maitland den su saku. Su tereno a kaba. Hungador Estacia lesioná riba tereno. Nos bisa e partido ta 1-0 pa Real Rincon pa abo ka drenta den sintonia di Bos di Boneiru 94.7 via radio. 24 minuut nos ta hungando y mientras tanto nos ta purba hiba un conversacion cu Wilbert, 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 Wilbert Pourier. Ken no conoce Wilbert Pourier? Un bonochi, bonochi Wilbert. Bonochi Renny. Cu vakantie na Boneiru of ta biba na Boneiru? Ya, un poco, un tiki di cada un. Si, Wilbert, bo ta disfrutando di e partidonan di futbòl di Boneiru awor aki Real Rincon Vitesse. Komo mes a mira e partido? No, e partido ta e ta amusante si un tiki bo ta wak e ta movible di un banda pa otro. Nan mester por wanta e bala mas tantu si den nan mester por wanta e bala mas tantu si den nan den nan poder. Kada biaha e ta bai di un pa otro. Pero um, mi ta nan ta kore hopi si, e muchanan ta kore hopi, nan ta hopi movible. Tur e dos ekiponan. Si, tur dos. Si. Bueno, Real ta un ano ku 10 hungador. Enta mustra si, pero pero mi ta komende ku e keeper haña un kachi kòrá fe ora ku wega kuminsá. Pero ta parse ku ta Real, manera bo ta bisa djis rat, ta Real ta hunga ku dies anto ku diesun nan ta hunga ku dies. Pero e wega no ta mal, un pa nada anto kasi men un pa nada no ta nada eh. Un pa nada no ta nada. Si ainda falta basta un par di minuut mas pa bai. 25. E men tur kos por pasa ainda. Falta 20 minuut di wega mas ainda. Si, um, Wilber, den pasado mi konosé bo na Boneiru, bo a funshoná komo direktor tékniko, si mi ta erata, di uh, Uruguay. Kiko plannan ta awor ku bo ta na Boneiru? So nos a No. komprondé un para fluit nos i ku bo ta rumbo pa Boneiru bèk. Si. Bin kas bèk. Ja, hombre, un bon, ta ki par, un par mester grandi mester Si. No, norma, actualmente mi no ta hasi nada ku futbol di mes. Ta, futbol a keda pa, pa otro hendenan ka bin despues pa hasi futbol. Nos a hasi futbol mucho hopi tempo kaba. Bo mes a bisa ku mi tabata coach boso na un tempo. Esei ta fe aña prome ku 2000, figura bo. Dus, abo mes tabata hunga tambe pa Uruguay, eh. Anto despues ku mi tende ku Uruguay a sali di dos, mi di, wèl, tòg nos no hasi un mal trabou, pasobra e prome aña mi bai di brucha pidi mi pa mi por bini serka bosonan. Mi a haña e kos interesante, mi a haña ta bon tempu ta tin bosonan ta tin bon gadó Carlos ku su ruman Chègè, abo mes. Nan ta tin ku un un Buchi. Esun pia oh asina masha bon mi ta hunga poko dia mi a mir'é mi di ku no e tabata hunga den Uruguay bon asina di si ta mi mes. Despues el a bai hunga pa Vitesse despues el a hunga pa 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 Juventus tambe el a konta mi. Zaragoza mi a komende mi a kere su fama si ta un peligroso asina bon. E ekipo tabata bon anto bo a mira tòg wèl Ku despues un aña tabata tin resultado ku bosonan. Korekto. Nos tabata traina, mi ke sa veld di Elion esei ta ta, Sí, sí, to? sí. Traina mes. Einan nos ta ta train en berdad. Ok, Wilbert, vamos a sigui disfruta dje partido. Y Dank u wel. nos ta sigui conversa despues. Esei ta Wilbert Pourier, el a yega funciona como director técnico di Uruguay den pasado aki na Boneiru. Nos a repará den un kambio den ekipo di Real Rincon. De hecho, durante e partido lo nos mira na lugá di Bienvenido, no, Bienvenido den wega ainda, Jairo Clarenda. Te kere, si, Jairo Clarenda sali y veterano de hecho. Piara durante e partido. Cruce ta den área, kita di kabes pa Bolouchi. Domina pa Damascus, saliendo awor riba e banda robes, tocando ku Martinez. Vitesse ta bai den atake, ketu bai buskando e gol di empate. Martinez ta kana bin meimei tereno, su pase pa Damascus, Damascus ta ka bunita, Damascus ta bai, e ta entrega e bala na Yanga, un dos pa Damascus, e rechaso ta bin di Robert Frans. Robert Frans ta trese salbashon, tiro di skina. Tiro di skina. Nos ta mira den ekipo di Vitesse tambe hungador Bautista, Christian Bautista drenta e partido. E ta esun ku ta bai kobra e tiro di skina pa ekipo di Vitesse. Hungando ya 28 minuut, yegando 29. Unu pa Real, sero pa Vitesse. E kruse ta den area, e bala ta den area, tin pinalti. Es bal pinalti! E bala bounce dal na man dje hungador, e arbitro atento y nan a pita mesora ke men no tin discusion y nos te sinta aki nan a mir'é. Abo mir'é Luti? Luti tambe mir'é. Tur hende mir'é ke men no tin discusion. Si e refre mir'é nos no tin nada di bisa. Ate replay, wak e replay, wak e replay. Ke men si na kas bo tambe mirele, atei. Bista, bista. Si, dos bia. Dos bia la dal na man, ke men no tin diskushon. Tin dos bia la dal na man, pero da un penalti tin. Tras e bala ta Balouchi. Dan nos mira, Balouchi ta tras e bala. Oportunidat pa empatá e partido. Balouchi ta kla. Balouchi ta bini. Tiro! E bala, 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 e bala ta den gol! Balouchi na di 30 minuut. Ta empatá e partido pa ekipo di Vitesse. Uno pa Real, uno pa Vitesse. Ante kos ta bai bira interesante paso falta diesinku minuut mas di akshon di enkuentro awe nochi. No lubida djabièrnè ocho or djanochi Estrella Indjannan di Noord Saliña enfrentando e soldadonan di ariba Peru, el soldanan di ariba Peru i djadumingu Flamingo Flamingo den Candela den Pipa ta bai enfrentá e ekipo di Uruguay. E muchanan di Ryan. Papa kambiando e bala awor. E ta Eustacia. Bek pa Papa Marta. Su pase dilanti. Kita kinan di parti di defensa. Bala ku ta bin kai. Te serka Dairon, Dairon ka drenta kambia di rumbo dje partido pa ekipo di Vitesse. E bala ta serka Martinez. Martinez ta riba e banda robes, e ta kana bin meimei tereno den teritorio di Real Rincon. Martinez su pase lastra bon buta akinan pa Damascus. E ta hañando e hungador ku ta Yanga. Yanga bon bala buta pa Martinez pero e bandera bai laira. E kas, e kas, e kas ta bon traha. E kas, e kas ta bon traha. E kas, e kas ta bon traha. Offside. Ku ta favorece ekipo di Real Rincon. Uno pa Real, uno pa Vitesse. E bala buta einan pa Papa Marta. Entregando na Decho. Decho. Decho cambiando e bala pa Eustacia. Riba e banda dreche tin hopi espacio. E ta cana drenta den tereno di Vitesse. Su pase buta back pa Decho. Decho lastrando e bala pa Lacey Pauletta ku ta harma. Lacey ta harma. Lacey ta harma. E ta tarda. E ta tarda e ta perde e bala ku Christian. Kita kinan pa Dairon. Koriendo Neumann, teniendo e bala den tereno, Neumann su pase mas dilanti e ta haña Christian Bautista. Christian ta dominá, e ta purba subiendo ku trankilidat. E ta bai kambia e bala ku un pase largu dilanti kaminda koriendo Panchek, koriendo Panchek, pero Giovanni Yanga ta kita e bala, e ta entrega e bon pa Panchek, Panchek nan ta tumba Panchek, tiru liber pa ekipo di Vitesse, net den e medio luna. E por ta peligroso. E por ta peligroso. Vitesse tumando rienda dje partido awor aki. Einan nos ta haña Lacy kai un bon bala cerca de derecho a harma, bolbe harma, ora por ta Sí. Sí. Un tiro liber ku ta favorece ekipo di Vitesse. Tras e bala nos ta mira Giovanni Yanga. Real Rincon armando muraya di 1, 2, 3, 4, 5 bloki. Tur kos ta kla, e tiro di Yanga! No, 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 no pasó nada. Saque di gol. 33 minuut di dos tempo empatá na uno. Bos di Boneiru ke narashon ku ta sona ta den bo kurason. Decho ta dominá. Entregando na Gijsberta. Gijsberta, bek pa Decho. Decho. Decho, su pase bon filtrá, dominá pa Papu Marta, avansando Papu, buscando Beaumont, Beaumont ta dominá riba e banda robes, e parti izquierda, atacando Real Rincon, e cruce ta bini den área, rechazo ta bini di e defensa, Dairon ta dominá, e rechazo ta bini di Balouchi, aki na Yanga no por dominá, kitak pa Gijsberta, Gijsberta ta bai laga Yanga, e ta sigui avansá, e ta bai un poko mas, Hañando meimei tereno e ta haña Decho. Decho ta harma. Den su banda e tin Papu. Papu ku un tiru di distansia kompletamente desviá. Sake di gol pa ekipo di Vitesse. Olosho a sigui kana tik tak, tik tak, tik tak. Yegando 34 minuut i mei. Sentje ta sali pa Vitesse, e kapitan di Vitesse. Sentje. Sentje tocando y nan pa Bautista. Buscando Neumann. Neumann su pase ta bon. Decho ta gana e bala. Decho ta bay de ataque. Su pase pa Irek. Nan ta rechasa e bala. Dairon ta domina pa Vitesse. Bala ta cay cerca Neumann. Neumann ta rechasa pero e ta cay cerca Lacey Pauletta. Rechaso ta bin di Sentje. Sentje Coriendo kinan ta Gio Yanga, el patron, tocando mas patras pa e hungador cu ta Nathan Emerenciana, cu treciendo trankilidad. E ta haña Fidanki. Fidanki ta yama Danki, entregando e bala na Nathan. Bek pa Fidanki. Fidanki ta buscando un compañero, ta haña Dairon. Dairon ta bira e mediocampista, treciendo. E bala serka Nathan Emerenciana. Nathan ta kap. E ta warda. E ta entreg'é bèk na Dairon. Dairon su pase. E ta lòp'e dilanti buskando Gio. Kita di kabes akinan pa Beaumont. Rechaso ta bini di parti di Chopa. Sake di man na fabor di ekipo di Real Rincon. Kambio ta bai tuma lugá di ekipo di Vitesse. Nos ta mira e hungador aki ta Randy Polonio alias Coyote ta bai drenta e partido. Mister Coyote ta bai drenta partido na lugar di Panchay Damascus. Damascus. E delantero di Damascus, di Vitesse, Damascus ta sali. Real tambe tin un cambio. Macho ta bai drenta pa ekipo di Real Rincon na lugar di Eustacios. Marnex Eustacio ta sali, Macho ta drenta pa Real Rincon. Y di e otro un banda Damascus ta sali, anto Randy Polonius, Mister Coyote. Nos mira ki Coyote ta bai hasi pa ekipo di Vitesse. Macho ta drenta pa un riba e banda robes, e parti defensivo. Bala cambia largo dilanti. Lacey no ta yega e bala e portero. Kumar ta trece salvacion. Mesora e ta saca e bala pa Neumann. Neumann ta subiendo. Neumann ta subiendo. E ta kap, e ta warda, e ta entrega e bala na Dairon. Dairon, Dairon ku a tuma rienda dje enkuentro ta bai meimei dos un a dos. Tiro liber na fabor dje ekipo di Tiro liber na fabor di Vitesse. Berda. Bautista, un pase dilanti buscando Martinez, un pushamento chikito, arbitro ta bisa no tin nada, Hirek ta domina pa Real Rincon, lagando e bala pa Gijsberta, den su banda e ta haña Decho, bek pa Gijsberta, Real Rincon ta bai den atake, ke pase kambia pa Macho, Macho ta kita un bin aden, e ta sigui kana, e tin ku laga e bala bai, e ta kambi'é bon riba e banda robes, akina e ta haña Beaumont, Beaumont ta bai krusa, e kruse ta bin bon den area, kata, e kabesaso ta di Hirek, Sake di gol na fabor di ekipo di Vitesse ora ku e loshi a sigui kana. E loshi a sigui kana. Tik tak, tik tak, yega 37 minuut mas 40 sekondo empatá na uno. Hungador di Vitesse, Martinez, lesioná riba tereno. Mesora nan ta subi pa atendé kuné. Mi ta kere ku nèt awor tin mas kambio. Vitesse no tin mas kambio. Ta sinku, seis kambio tin mas ke hasi no. Seis kambio ke men di por ta tin un kambio mas. Nos ke dis rekorda bo ku Real Rincon ta hungando ku dies hungador for di e prome tempu fe den inisio di e partido. Real Rincon ta hungando ku dies hungador na momento ku e portero Buchi Frans a haña karchi kòrá. For di e momento ei, Real Rincon ta hungando ku dies hungador, pero praktikamente bo no ta ripará esei riba tereno. Ate hugada di karchi kòrá. Wak esunnan ku ta sigui nos riba Facebook, te aki, mir'é, mir'é, Buchi ta sali. Hugada. Mi ta kere tabata un hugada inteligente di Buchi si, pasobra. E e Vitesse no a logra hinka gol. I el a hasi el pafó di área grandi i tuma su karchi bai pafó di dje trankil. Aki nan nos ta mira Martinez tambe, hungador di Vitesse, ta sali lesioná. Pase un Rexpier, hungador colombiano. Bala ta sigui draai. Awor aki tur dos tin 10 riba tereno. 10 hungador riba tereno. Aki nan Bautista entregando e bala na Emerenciana, subiendo Emerenciana riba speed. E tin ku laga e bala bai, e kap e mes ta puro modi bai laga su mes. Pero e ta perde bala. Decho ta gana e bala den sirkulo sentral pa Lacey. Lacey ta kambia bala buskando Hirek. Bo Hirek ta den área. Hirek. Ai ai ai. Lop e bala no Hirek. Awor ta Dairon pa Vitesse. E mediocampista Dairon. Subiendo. E tin espacio. E ta kap. E ta meimei. E ta bolbe bira. Mas patras e ta haña Bautista. Cambiando e bala pa Neumann. Neumann ta bai dale dilanti. Coriendo ki nan ta Coyote. Coyote, Randy Coriote ta purba na bai laga un ador, subiendo Randy Coyote, cruce, tiro di skina. Arbitro a buta, arbitro a buta saque di gol. Arbitro a buta saque di gol. Na favor di equipo di Real Rincón, e partido empatá na uno, mientras di un jugador tambe ku problema. E ta parse nos e jugador Fidanki. Leccionario riba terreno, nan ta pidi asistencia pa Fidanki. Eh, no lubida, djabierne, djabierne tambe tin partido di futbol. Djabierne tin partido di futbol. Si bo ta desea di mira e partido di futbol, tin espacio pa 250 hende den stadion, no Luti? Correcto. Luti ta duna nos e informacionnan correcto. Correcto. Tin espacio pa 250 fanatico por presencia e partidonan di campeonato. Anto djabierne ta Estrellas enfrentando Arriba Peru. Vitesse ta preparando un cambio. Nos mira Wing Chun ta bay drenta e partido. Wing Chun ta drenta e partido na lugar di Thomas. Na lugar di Thomas, Wing Chun ta drenta. Fabio Irek. E bala den su poder. Ta cana bay meimei tereno. Papu ta ricibi. Entregando na Decho. Decho, su pase bon buta. Riba e banda robes pa Beaumont. Beaumont ta lastrele mas patras, pero kinan Bautista ta pasa kita. Bautista ta bai di atake, pero e bala ta sali na banda sake di man na fabor di ekipo di Real Rincon. 42 minuut y mei riba e oloshi. Den di dos tempu, empatá na uno. Fabio Irek, Beaumont, meimei tereno pa Papu. Den teritorio di Vitesse, kambiando e bala awor pa Macho. Macho entregando na Robert, mas dilanti pa Lacey Pauletta ku no por a dominá. Tiro di skina ta bini na fabor di ekipo di Real Rincon. Tiro di skina na fabor di Real Rincon buscando di dos gol pa bai ke victoria. Aki den minuutnan final. Preparando. Nan ta kla. E cruce di Lacey Pauletta ta bini den area. Rechazo di parti di defensa. Saque di banda. Saque di banda. Saque di banda pa Real Rincon, bala ta den tereno, Lacey Pauletta, e ta dale den curpa di Dairon, bala kita di cabes pa Saintje, domina pa Papu Marta, Papu ta harma, pero su tiro ta desvia. 44 minuut, empata na uno. 44 minuut di dos tempo, no? 89 minuut di wega. Bala ta cerca Wing Chun. Wing Chun, su pase dilanti pa Yanga. Yanga ta bute bala bon bonita ta manda Beaumont bai ku Papang sin sen. Ora ku Bautista tin e bala den su poder e no ta controle bon. E rechazo ta bini kita di cabes pa Fidanki. Domina akinan pa Decho. Decho ta buta Irek na kareda. E pase ta bon. E ta buta di takoncito den area. Oportunidat pa Real. E tiro violento ta pasa na banda di Lacey Pauletta. Sake di gol pa ekipo di Vitesse. Uno pa Vitesse, uno pa Real. Den minuutnan final, Win Chung saliendo riba banda drechi pa Vitesse. Subiendo Win Chung, e tin ku laga e bala bai. E ta lastra e bala bon. E ta haña Coyote, Coyote, nan ta tumba Coyote. Coyote ta lanta Ruiz kara wak decho. Gracias bala ta Balochi. Autor de gol di equipo di Vitesse. Un penalti cobra, bon cobra pa Balochi. Neyman ta recibi riba banda robes. E tin ku laga e bala bai pa Dairon. Dairon ta entreg'é bek na Neyman. Neyman ta entreg'é e bala awor na Sentje ku ta rement'é mas dilanti. Koriendo kinan ta Gijsberta ta haña e bala. Gijsberta ta lòp'é poko dilanti. E bala ta kai serka Irik buskando Decho pero e pase ta poko largu. Kita kinan pa Fidanki. Fidanki ta trese trankilidat. E tin se kara wak. E ta entreg'é na Balouchi. Balouchi tin ku toka e bala awor pa Winchun. Winchun Largu dilanti Winchun butando Martinez na e kareda. Kareda drentando Martinez su pia ta malu pero e portero Jonas ta sali. E hungador Martinez ki e ta pidi tiro liber pero no ta tin nada ei. Saliendo awor ekipo di Real Rincon e bala ta bons yega serka Kumar. Winchun Pa Sentje. Sentje tardando poko. Sentje ta keda ke bala. Drentando Lazy. Sentje ta keda ke bala. Sentje ta bai mas dilanti. Ta buskando Neyman. E pase kita pa Papu. Sentje ta bolbe kita. Neyman ta bolbe e bala pa Vitesse. Atakando e pase ta dilanti. Domina pa Macho. Macho su pase. Su pase. Neumann ta tene bala bon den tereno pa Vitesse. E ta hunga rapidamente. E ta haña e hungador Fidanki ku ta entregá e bala awor na Wing Chun ku ta krusa drenta den tereno di Real Rincon riba e banda drechi. E ta haña Dairon den su banda. Dairon bèk pa Wing Chun. Wing Chun ta avansá. E tin ku seka wak. E ta tarda un poko. Awor e ta bai krusa. E ta bai krusa. E ta bai krusa den área. E bala ta bin kai serka e hungador Bautista ku ta purba un tiru sin direkshon. Sake di gol. Ora ku nos tin 47 minuut tur kos ta den man dje arbitro ku ta Josepa. E ta wak su oloshi. E ta wak su oloshi, esaki ta bai nifiká tur kos. 47 minuut, nos ta 93 minuut. Bala rechasá den sírkulo sentral, kitá Fidanki. Ora ku Macho ta purba dominá. E ta tene bala bon den tereno. E tin ku laga e bala bai. E ta lastr'é dilanti, kinan pa Decho. Decho ta dominá bon. Decho. Decho ta entregá e bala awor na Lacy. Lacy ta kap, e ta warda. E ta kana bin mes meimei tereno. Bèk pa Decho. Decho den área grandi. E ta buta e bala bon patras, pero kitá kinan pa Winchun. Fabio Irek ta para na soño. Bala cruzada de área. Bienvenido Kofi. Lastrando bala atrás. Drentando Papu. E bala. E bala. E bala. E bala ta den gol! Real! Real Rincon den e minuut final. Papu Marta ta yega deposita e bala for di alcance di Kumar Piar pa asina y haci e partido dos pa uno. Dos pa uno pa ekipo di Real Rincon cu for di mainta trempan ta un anda cu dies hungador. Ora cu Hirek ta drumi, ora cu Lacy ta drumi, awor nos ta mira cu ta henter Vitesse ta keda drumi. Silencio tambe tin sonido. Papu Marta ta score di dos gol pa Real Rincon. Ora cu henter e defensa di ekipo di Vitesse a para drumi, laga Real lanta fo'i soño. Ke partido! Ke partido! Bala ta sigui drai riba yerba artificial. Yanga ta bai den atake. Su toke ta pa Balochi. Balochi ta perde bala. Pitazo, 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 pitazo final! Final di e partido entre ekipo di Real Rincon y Vitesse. Real Rincon a soda, nan a lucha ku dies hungadó y nog na e minütnan final nan ta bai ku e viktoria 2-1 riba ekipo di Vitesse. Ay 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 Vitesse! Ke loke pasa Vitesse? Esaki ta Bos di Boneiru 94.7 den e parti final. Kaminda nos a trese bo enkuentro awe. Kaminda Real ta bai bai kas ku e tres puntonan. Bo skor di 2-1. Gol den pito di Papu Marta. Real Rincon ta bai kas ku e tres puntonan. I nos di Bos di Boneiru ke rekordá bo ku djabièrnè nos ta ei aki bèk den stadion di Kralendijk pa trese bo otro partidaso ku ta bai entre Estrellas i tambe ekipo di Arriba Peru. Nos a kompañá bo, ami ta Renny Winklaar. E kasnan komersial ku a kompañá nos awe nochi ta Ackerman Auto Supplies, Union Mini Market, Rocargo Services, saludo pa Robichi, tambe nos Strellas, Mi Zapato BV, Silvan Cargo, Bonaire Grill, Carl's Beach Bar, Electro Pro, High Test, Multipost Toshiba, Wilka NV, Mister Sweeper, Rey Firework, Kadushi Supermarket, Muelberia del Caribe, Omira Snack, Teo Catering, Malas Catering y tambe Pastechi and More. Esey ta e casnan comercial cu acompaña bosnan. Manera bosnan sa cu tabata tin Sharita Silva Piroto awe a funciona como araña. Boton aki, primi boton ya nan tra tras di camara. Den lata yega Tiany Winklaar. Despues Feliciano tambe a sali for studio. E di no, e di nan no mas. Y naturalmente Renny Winklaar cu a trece narracion pa bo cu sun cu ta zona Te den bo kurason. Te djabièrnè ku Dios ke. Saludo pa Wate Merenciano. Studio.